Elna, velkomin aftur í hópinn. Hvernig líst þér á hópinn sem er núna? Hérna, bara ótrúlega vel. Þetta er bara flott blanda af svona eldri og yngri. Yngri stelpurnar eru búin að fá fullt traust í manna senst ár og eru bara búin að sýna. Þar eru bara standið vel, þannig að þetta verður gaman að sjá blönduna. Hvernig tilfinningi verður að koma aftur í hópinn? Bara ótrúlega góð, sko. Það var svona erfitt að sitja á hliðlínunni og geta ekki tekið þátt, sko, þegar maður er búin að vera í þessu svo lengi og bara ótrúlega gaman að vera komin aftur, sko. Hvernig líst þér á hin liðin í riðlinum? Hvernig líst þér á Svartfjallaland? Bara, þú veist, ég meina við verðum bara að taka því sem að koma upp úr þessu skál í sumar, en þú veist, það er náttúrulega bara með hörku lið og þetta er lið sem er að fara í lokakeppni bara ár eftir ár, þannig að við vitum alveg að þetta verður erfitt, en þú veist, við verðum náttúrulega bara að mæta tilbúnar og þú veist, það þýr ekkert að vera hræddar á móti þessu liðum. Við þurfum náttúrulega bara að vera með baráttu og varnarleik bara upp á tíu og vonandi setja skotin fyrir utan og þá erum við alveg í sjens. Takk fyrir það.